Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Sani ni Abi, asigod akaadalan na. Saan naan ay lasin daytoy, gaputa sa balin tilanga ti balasang. Iti may sangal daw, nakaawat iti awag ni Aliyah, manipod iti universidad ang nagturpusan na. Nakuna ni Din Gamboa, akasapulan dati instruktor, kat ni Aliyah tinapili da. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawa sa napauwan. Panagpursigi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya ka di ti ala makurso, iha. Kapay akayat mo manan ti ag eskwela. Kayat ko ti agadal iti kinaabuga siya, Daddy. Ha? Nabayagan nga rapap ko ti agbalin nga abogado. Gaputa kayat ko pa iti makatulong, kadagiti padak a persons with disability. Ket adamot ton urnong ko para iti day tabanag. Sigurado ka kani, ha? Saan ang lalaka ti kayat mo a kurso? Gaputan nagado tinaskan abasa a libro. Ado ti pamuspusan, tapno mabasak dagiti libro iti law school, Daddy. Sakpay ti graduation, napanak iti Dean's Office iti College of Law, tapno aging choir. Kat nakuna ti Dean, anak kasagana da kano nga aghandal iti estudyante akas kanya. Naimbagmat ta nakapasyar ka dito'y balay, Sani, Barok. At dapay imot mo a merienda. Uwan, ma'am. Kaya't ko lang amin asarong karan na Aliyah numabalin. Kinapudno na. Sorpresa kan kuha na ti kaadak ita. Awan parikot nga uray ka na yon asarong karam ni Aliyah. May mayat paikit di Iti kasta, maam-amuda ka anaimbag. Agyaman no kasta, ma'am Paula. Ada ni Aliyah iti siled. Madama akasarsaritan ni Herman. Agtugaw ka pala ang dito'y salas. Kabayatan ti pananguray mo kan kuana. Nimot Jade, agsubli ka no, inton madamdama. Apay adi mo impakpakam mo nga umay kagayam dito'y balay, Sani. Naimpaglaangan, tawan papanak ita. Kaya't ka ngamin asorpresaan. Ken, uwan kayam. Ada imat ko. Tay paboritom a merienda. Thank you. Ada lang amin napataga nagsaritaan mi ka ni Daddy. Iso asanak anakaruan adagos. Aliyah, ada ko maibagakan ka. Kahit sapay la ko tadi nakgurgurahan Anya ka di dayta. Sige, ibagam laang. Ay ayatan ka, Aliyah. Nabayagan da ito yung marikrik-nak. Iso na lang. Tamabay na amang ibagakan kay di. Gaputa, amang ano ipagarop mo luklukon ka laang. Sigurado ka kadi iti dayta amarikrik nam kanyak. May saak abulsag, Sani. Ado pa'y ti babae, di ta may bagay kan ka. Sika lang tayo ayatak, Aliyah. Sika ti kayat ko ang makadwa iti agnanayon. Kan awan bibiyang ko, nga oray may saka bulsag. Sana day tatilapad, tapno ayatan ka. Kaya't no bilang tay kanag itinamnama, wano gundaway ko. Ikarik, di kan tupulos pasakitan, Aliyah. Yes! Congrats, BFF! I'm so happy for you. Agdan love life mo. Unay kan, Jade. Kas ka na nga ba iti loto? Siyempre, nilagayam Sani ti makaparagsak di tapuso. Kaano nga iti panagkalay sayo? Awan pa iti plano mi dayta. Agiskwelak pa nga min iti lo. Iso ang mabayag pa yung mapasamak dayta kalaysa. Amo na ka din ti may papan iti panagiskwela. Wan, ket, agyaman ak unay. Gaputan nakasagana amang suporta kanya.
Kastagayam tinagsaritaan nyo kan ni Aliyah, Herman. Wen, Paula. Nakaragrag sakak. Gaputa uray no saan ko ana ituloy idi ti arapaap ko. At damat ti anak ta. Hey, jak amo nga arapaap nagayam ti agbalin nga abogado. Awan mat ngamin tinais-istorya na kadata. Amumatan dya anak ta. Saan unay ama nagistorya. Nga madmadlaw ko kankwa na idin. Ana usem nga agdengag ka dagiti mapaspasamak nga isyu. Kan talaga analaing iti public speaking. Suportaran ta ti anak ta iti panagadal na iti kinaabugasya. Sapay kumatag baligi. Gaputasan analaka ti kayat na akorso. Itatagadal kan iti kinaabugasya. Anya nga iti plano, Aliyah? Ag-resign ka kadin kas instructor? Saan, madam? Ag-working student ak. Gaputa sa anak mo't ngag full-time iti law school. Ang sigurado ang mabayagan ka iti panagadal mo no kasta ti aramidam. Ayos lang, madam. Amangan ngamin numarigatan ak. No bilang ta full-time study ti i-enroll ko. Iso, babalin ko lata ti mangisuro, madam. Well, good luck iti panagadal mo manan, Aliyah. Sapay ko ba't agbaligi ka, kat agbalin kanto nga abogado. Sani, tangay iti universidad ang nagadalan yu iti kolehyo ti pagadalan ni Alaya iti law school. Sikala kuman ti makaamukan kwa na. Kidawag, adi mo kumabaybayan ti anak mi. Namnaman nyo na ita, Sir Herman. Jack tupulos baybay anti anak yo. Nagasat ti anak mi. Gaputa si ka tinagbalin akaayan-ayat na. Very supportive. Ken man nakaawat ka, Barok. Kat sapay lako ma, tasaan tong agbaliw dayta a panagayat mo ken kuhana. Santo Apolos, Ma'am Paula. Ket pagyamanak matunay, gapot ang maikaryak iti pamilyayo. Nga uray pa'y marigrigat kami laeng. Saan nga importante ti estado ti Biagyo, Barok? Tinapateg kada kami, ket ti panagayat mo iti napugno. Ken panangaklon mo iti kasasaad ni Alaya. Adday ta, Alaya. Nadalusakon ang naimbag to'y apartment mo. Iti kasta, awanen parikot mo no marabyan ka nga agawid, manipod iti klasem. Agyaman ak, nanaminda. Pasensya kayon no kanayon madisturbo kayo. Saan mo't balasang ko? Kud, kasla anak ka na. Gapo ta kaayan-ayan nakakot nga rod ti anak ko. Kan oray idi saan kayo pa'y laeng nga agayan-ayat. Talaga nga anak ti pangibilbilangak ka. Agyaman ak no kasta, nana. Aywan gayam. Inton bigatan amang rugi ti classic iti law school. Sapay ko ma, tamabaelak ti biag ti maysa a law student. Ay sos, kabaalam dayta. Basta lakit di pursigido ka, iti panagadal mo. Sabay mapan ka iti klase. Dito ita pa ilang coffee shop, Alaya. Iti kasta, makapag-relax ka. Diyak amo no kasanwak a makapag-relax, Sani. Saan analaka ti agadal iti kinabugasya? Nang runa iti estudyante akas kanya kasana makakita. Kabailam dayta. Adda kami lang dito'y amang suportakan ka. No bilang marigatan ka, panunutong lang dagiti tao amamati iti kabailam. Dagiti tao ama ipapaayam iti inspirasyon. Nang runa dagiti estudyante. Agyaman ak una iti panang patibkar mo iti pakinakam ko. Ikarik, sa anak tupulos nga agbaliw. Santo nga agbaliw ti panagayat ko kan ka. Nga oray pa'y maragpat ko ti arapaap ko nga agbalin nga abogado. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo itay, Herman?
Kasla nangag ko adak-dakamatam tinagan ni Alea. Tipada ka reporter. Kinunana, akayat da kano nga interview ni Alea. Naamuan da ngamin nga agad adal iti kinabuga siya. Isuan ay inspired da kan kuana. Naibagam ka din day takan ni Alea. Wen, isu na lang tatalaga busy. Isu nga amang anuintun sumarunulangan ama interview. Talaga nga ado ti ma-inspire ni Alea. Nangruna dagiti pada na a persons with disabilities. Gapo iti panagpursigi ti anak ta. Kaya't damet nga ituloy ti panagadal da. Kat agbaligi damet iti biyag akas ken ni Alea. Mabiit laeng. Umayan. Naimbag nga orasyon, Nana. Dito ka di nga agnanaed ni Ma'am Alea. Ay, kat nainbag nga oras mo balasang ko. Wan, dito iti pagnanaedan ni Alea. Iso dalaeng taawan ita ditoy. Anya ka diti masapul mo. Kayat ko la ko maamakasarita. Adala kayat ko nga ibagakan kwa na, Nana. Ay, no kayat mo. Umunag ka pailaeng Iti kasta, saan ka amatuokan nga aguray kan kwa na dito yuruar. No kasta, sika tais istoryaan da Alea kan sani ide agad adal da pailaeng iti kolehyo. Wan, Nana. Kinapudno na. Pagbababawiyak dagiti inararamid ko iti kalabas. Nabayagan na kayat ko ang makasarita ni Ma'am Alea. Iso na lang, tadyak amuno kasano. Nasingpet ni Alea. Kan sigurado ang mapakawan na kaday jay. Tinapatag ita, kat nagbabawyam dagiti madi nga aramid mo kan kwa na. Umapalak namin kan kwa na idi, Nana. Gaputaado dagiti gagayam na. Nagngangato dagiti grades na, nga uray no saan ang makakita. Kat ti talagaan ang guraak kan kwa na. Ti kinasingad da kan ni Sani. Amom ngamin, abi. Madi, tinalaos nga apal. Gaputaday ta ti mangisagmakan ka. Kita tinapasamakan ka. Nakick out ka iti universidad. Gapo iti inaramid mo apan ang buli ka dagiti padam nga estudyante. Isu nga adal dayta apasamakan ka balasang ko. Ti aramidem ket agporsigi ka. Iti kasta, maadaan ka met iti napintas a masakbayan. Apay ka di pinaayabanak dito yung opisina yo, attorney. Ada ka di parikot iti grades ko. Awan, Alea. Awan parikot iti grades mo. Pinayaban ka dito opisina, gaputa kayat ko nga ipakaam mo a well-appreciated ti academic performance mo iti law school. Talaga nga aramidem ti amin nakabailam, tapno laeng may survive mo ti kursom. Agyaman ak unay, tama-appreciar yu ti estudyante akas kanyak, attorney. Aklunak kada kayo. No daduma, kayat kun ti sumuko. Kayat kun ngay sardang ti panagadal ko. Gaputa mga nujak tumat lang maaramat ti kinabugadok. No bilang ta makapasaak iti bar exam. Uray no agbasa ak kadagiti kaso anas ken abasaan babaen iti screen reader. Kaslasan asumrek iti utek ko dagiti detalye. Ita ka di pa ya sumuko ka. Nagalisto ti panaglabas ti Aldao. At dakan iti may katlo atokad ti law school. Kas iti kanayon kung ay bagbagagan ka, nakasagana da ito'y departamento amang tulungkan ka, aging ga makalpas ka. Don't give up, Alea. Just continue your dreams. Dumtang to ti Aldao.
Awagan da kan tumet iti attorney ket ad-adun tupay dagiti matulungam. Kumusta kan, Abi? Nako na ni Nana Minda. Nga da ka kano dito'y dagus ko. Pasensya kan. No nabayagan ka ng ururay kanyak. Kinasaritak pa'y nga minti din iti opisina. Ayos laeng, Ma'am Alea. Ay, pasensya kan No awan imot ko nga uray merienda la ko ma. Talaga nga imayak ditoy. Gaputa kayat kulat agkid daw iti pamakawan kan ka. Kadag iti naaramid ko, idi agkaadalan tapay laeng iti kolehyo. Unay kan aya. Kasla saan ta nagkaadalan. Di na kon awagan iti ma'am. Aleya, kunamlatan kanyak. Total, awan mo tinagbaliw. Talaga ang nagsingpat ka, Alea. Mababay na ka talaga ken ka. Gapo kadag iti nagmamadihi nga inararamid ko. Awanan kanyak dayjay. Lipatan tayon tinapalabas. Pagyamanan ka paikit di Gaputan na challenge siya nga ituloy dagiti arapaap ko. Talaga nagpursigi ak nag-eskwela. Tapno may pakitak ka dagiti padak nga da pakapilawan na. Akabailan damat ti agbaligi iti biyag. Agyaman ak unay, gaputan na pakawanak, Alea. Kayat ko nga ituloy iti panagadal ko. Iso na lang, ta iti pampubliko nga universidad ti pagadalak. Gaputa saan kumutten akabailan ti agadal iti pribado. Nalagaanan ti barukong ko. Gaputa nakapagkidawak kan ka iti pamakawan kadag iti amin anagmadi nga inararamid ko. Herman, itay pa lang nga agriring ti cellphone mo. Apay, di mo sungbatan. Diyak kayat asungbatan. New number mat. Mga nues kamar da ita. Narigaten. Kasanon no napatagayam ti bagana. Alan sungbata mo. Sige man langan. Hello? Hello, Sir Herman. Ni Sunny daytoy. Imawagak. Gaputa ipapaayab na kayo ni Alea dito'y apartment. Apay ka no? Apay asaan nga iso amis mo, di mawag kanyak. Basta, sir. Umay kayo langan dito'y. Urayan kayo dito'y dagos ni Alea. Sige nga, Rod. Umay kami dita, itamat lang. Ita, sa dino ti ayan ni Alea, Sunny. Apay pinaayaban na kami. Ma'am, sir. Relax kayo lang. Agtugaw kayo pa lang. Tatno saan kayo marigatan ang nakatakderlatan. Kasano ko nga ag-relax kami? Saan mi nga mo? Noan niya tinapasama kita anak mi? Binaybayam ka di ti anak mi? Saan ka di nga imbilin mi kan ka ti anak mi? Apay binaybayam ni Alea. Kat amumet asaan ang makakita. Mommy, Daddy, relax kayo lang. Iso pinaayaban kayo dito'y apartment. Gaputada kayat ko nga ipakaammo kada kayo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas na pauluhan. Panagpursigi, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.